Дайыр мен Фатима Керейтовлар ирти үйлөнгөнөр. Фатима 17 жашында болгон, Дайыр 20 жашында болгон. Ама олар сосу адымды эткендерине бирде өкүнмөйдүлөр. Насыплы айылды 6 бала өсөдү. Туңушлары Зураб 26 жашында. Ул сөйлө Москвада кулга жетеди. Экинчилери Замир 22 жашында, Амир 16 жашында. Үйдө кичкентайлар, эгизлер Асия мен София, эмкишке жаштары Амин калганлар. Айылдын атасы Дайыр ногай атларды, йоргаларды асырайды. Эмбу сүйгөн исине саулай жашоон багышлаган. Мен ногай аулетпен биринчиси. Аллахтын адамымын. Атам менин Керейт тукумунан. Биз сөйлө Шаваж аул дейбиз, Шаваж аул дейбиз. Вот өзү өркөнү сондон атам Керейтлерден. Авам Коңуратлардан, Токтамыстан. Kartayım kolunda üskümün atam avam kolunda üskümün kardeşlerim de uzakta yaşaydılar orada birge üskümüz karındasım var biz üskümüz namısın içinde Öztürk'ün ikonu kışkıydı silahmağa gerek Öztürk'ün bana dünyanın üstünde bulatılan her bir zat Allah'tan ömürmen bulat deyip Özkün zamanımızda aramızda aytkan özümdü bir adamdı korlukka çağırma. Kolundan gelim yardım et. Biz mına dünyadan adamlarımız zamanımın keredi ar bir zattı. Son için balam mına aytkan zatlarımdı menim sünüp sündürgün zatımdı sen de sonu balarına yürütüksün. Sol zaman uvaqatıman degen zamanı kese orada özlerin balarına yürütük. Сол үй затуаны өскіріз біз. Міне, өзіңнің әйеліңді қайтып түздің, қайтып міне сіздің әйеліңіз құрылды. Есіңде ме сол вақытлар, сол заманлар? Әйелім, мен бір құлыққа түскенім. Әделдің тұрнек дел дейді аңа. Соны құлық өтім. Құлық өткен арасында ауыл-ауылды қарама ебереді. Соны арасында айырды агралисей деген училище бар. Сөйлі колледж болған, Матакаев директоры. Енді кісі, сонда барамын көзіз бар та бізге Аллах берген көз бар. Олағымыз бар. Ақыр түрлі қызбалар жүреді. Өзімді қызаман, яспан. Соны арасында деп қараймында, мәйтім ақ ана бір ару қыз бар ятыр, әу кімі қыз екен деп. Сонда бір ескі қарт адам вахтерша бар еді. Есікте тұрған қаралы. Сол ноғай қысқа ақылдан сұраймын. Кімі қыздың ау деймін. Ау ақ нағын инаны қыз деп айтады. Мейтім аша Аллахтың өмірімен бұйырған болса, мен ол қызбан таныс болырмын дедім. Сөйтіп бір мұрат еттім де таныс болдық. Аллахтың өмірімен. Ендігісі хабардан кетеді, ол менімен ноғай тілге білмейді. Абасы абазаты, атасы ноғай. Ендігісі көбіншесі абасы тілінен шыққан атасымен рейсте атасы в основном бізде көрісті сөйлеу заманда орыс ярауыл деп сондай болады. Соған таныса таныса мен айтамын орысша сөйлеген ноғайға келсе ноғай тілі болады. Сен де ноғай келіншек боласың алла қайтса деп қозы қозы Аллахтың өмірімен ол да ноғай келіншек болды. Сөйлеу заманында ноғай әдетті де ноғай тіліңді әрбір затыңды өзімдікілерге мен көзінші мақтаулы болмайды. Аллахқа мақтаулы болсын дегендей болып. Сонан себеп қосағым болды никахыман. Яшау барады, сонан міне балалар кетті Аллахтың өмірімен. Үйкен ұлым 26 жасында, ол Москвада оқуға түсті. Екінші ұлым да міне 22-ге, Алла қаласа ол да оқуға түсуге медицинскийді. Енді өзінше бір зат ашып, өзіне бір зат етейін деп осы жерге шыққан құлығымын. Оның қалғандары, даның қартайысы біраз ауырсынады, арасында абайларды сыйлаймыз. Кезу-кезумен бір күн абайға беремін, бір күн абайға барады яшамаға, қонмаға. Сөйлі шаһарда, абайда, ол үшінші ұлым. Мынау шайпақ ұлым, амин. Мынау егіз қызларымыз, Асия мен София. Бізде ноғайда ат деген атсыз ноғай қанатсыз деп айтадылар. Ноғайда ат деген еңді биік, еңді сыйлы зат. Қайтып олармен бір тіл табасың? Атты кішкей балалайдан, менің қарт атам, атам атасы Қырымгерей.
ол старшы чабан болып қолы өткен шаба жауында. Она добай дейтен әділдер. Ендігісі, ол ат еккен, қойшы болған, оның олы менім атам Борис Би. Ол да сафхозда механизатор болып қолы өткен, учетчик болып қолы өткен үйді қайтып айтсаңда ат болған. Ендігі, ондан кетеді, мен оның олы кейді осын қарт атамға тартылған бормын. Қайда яру машин көрсем де машин ару деп айтсақ па? Ну ару ат көрсем машин керек деймін мен. Жоқ. Біреу қараса, ну не әлемет адам деп айтарға да болар маға. Ну өзімше жүрегіммен де, есіммен де, басымдан да ятып ұйқыласам да, тұрсам да, балалар да өзімдей болған. Мына қыз балалар да ер баладай болған. Нарға айтсам, атты қарап тұрыңыз, шығып кетпесін десем, шауып барып аттар қарап келедір. Қыз балаларымда атлар сүйілдір. Машалла. Сонан сеп, теңлерім келеді, қардашларым, ақыр тұрлыр, Дагестан, Қырым Ноғай, қайдан білейм, Қазақстан, тел сылап тұрамыз бір-бірімізбен сөзді. Ор келеді қонаққа бір-біріміз сыйлаймыз. Сонан сеп, ат деген зат адамды дос етеді дейді. Ноғайдың сөзі бар. Ат дослықты жиды дейді. Сонан сеп, бір заманлар переворот болған заманда 90-шы жылдарда совхоздар нелер шашылып, атлар нелер аз қалған еді ауылдың ішінде. Арба қаралдыда шаң басып қалған еді өзінше, бурян өзі. Аллаһтың өмірімен соңғы заман келді, атлар қосылып басылады ауылларға. Сол заманда үлкен қуаныш келді. Ендігісі мен өзім шойдамын. Мына адамдар біз сөйле начальник деп айтамыз ғой, орынбасшылар деп айтамыз, иә. Әр бір басшы өзінше басшы болады. Әр бір әйелдің басшысы қа дейді? Ол да халықтың басшысы. Егер ол басшысы бас біріктірген адам болмаса, халық осал болады. Сонсын көп адамдарды дүниеден кешкен, Аллаһ жәннәт етсін, күнәһларын кешірсін орнында. Көп халық қиналған сондай басшылар үшін. Bizim kop mallarımız, kop atlarımız, kop koylarımız bana bizde söyle rasiya degen şimdi bolgan şimdi kop bunu söyle biz seleksiya deb aytamız. Sol seleksiya degen orıs tilde kosup örkün alamız degen zat o başka zatta. Men bunu söyle özüm nau menim nau tamgam. Nau mınau söyle noğay tamgam nau. Bile borusuz nau noğay tamgam. Böyle turadı. Menim de tamgam. Aşı. Mınau da tamgam nau. Opşi noğay tamgam nau. Noğay man edeget nau. Kosumşası da bitiladı. Endigisi mına tamgadı. Men bismillah deyip Allah aytsa nadan söyle kışkine çıkmen nau ikonatlarga. Nadan kışkine temen. Men bir anayırdı kop bomay rasat aman. Tengim var. Atbek süyüdü. Aru yürütüydü. O da uçuguşlerin olu. Arsen deyip. Екеміз кештің кешелерімен 7 жыл тамын азат, 7 жыл кеткен ашы. Сол заматында институт коневодства Рязан, институт бір Рязан ұйконы. Онсы Темиразовский бадады, ақыр түрлінелдері. Сол заматында мұна тамғады бастырмаға мұрадымыз бар, өзіміздің парода деген затқа. А ендігісі сол яспан бірге аттың қанын алып, 4 ат дегарым қан тауып, сол жылларда қиналдық, бек қиналғамыз. Кешелерімен лукавицасы деп айтылады, тамырын едім, ялын деп айтылады, оңай шығын. Соны қанын затын алып, соны еткердік институтқа. Сол институтта Зайцев дейтін адам бар, Виктор Александрович деп. Соны дос болғаман сөйле, бір-бірімізді нетіп, телефонмен қош көріп тұрамыз. Соны атыл едім, мен айттым, Виктор Александрович, біз ноғайлармыз дедім. Мақтанғым келмейді дедім. Ну, дүниенің үстінде көп жерде айланған ноғайларымыз біз дедім. Сөйтіп бір алдыңғы сізде де ол институтта бар, хабары да бар, оның қағаты да бар. Көп жылдардан бертілі ақыр түрлі мүлетлер ноғайлардан келген өркен алып атлардан парода шығарғанлар. А біздің өркеніміздіге керек затқа біз қағатымыз ала алмаймыз. Қалай болады ол зат деп вопрос бердім. Ашы мына берген қаныңды басылық басын возрождение сөзді яңғыртамыз дейді. Сол яңғыртияқ, яң басынан сол ноғай атларды басыла басын деп разылық берді. Соның басынан басылағамыз, ақыртан-ақыртан онан ноғай пақотлар басыланды. Орал Ияс сау осын, Есанакай басылан. Ол бек Юрағатыл Ияс сүйеді.
Ноғайын да сүйеді, атларды да сүйеді, мақшалы. Мұны сөйлі Аллах айтса, енді біз Дагестанда да болған яслар, ендісі Аштарханға варяқлар Аллах айтса мұрат етеділер. Сөйлі қонды ипақот етіп. Ошақтың елуін сақлаушысы Фатима Еркін Шахар ауылында туып өскен. Оның анасы Абаза, Қызыл Восток ауылынан. Фатимадың қыз тұқымы Бесакаева. Ол тап-таза ноғайша сөйлейді, туған жұртларымен тар байланысты тұтады, әйелді балалар үлкен сүйімде өседілер. Мен байға барғама дайырге 1997 годта тойымыз болған іші. Оқуды я нұқытылдым. Это Еркін Шахарский агролицей. Первое образование, второе образование дизайнер интерьера Ставропольская школа имени Юдашкина была. Сөйтіп құтылдық. Сонда таныстық соқуда. О милицияда құлық өте таңыт. Мен студенткамын. Со язуден соғыр. Сонын әткен мен бек яраған, не, дайырды яраған, то, что он простой, ясет, тан, ясет, қайдам, сөйтіп 97-й годта байға бардым, әше сонан берді яшаймыз, Аллаға шүкір. Бастеп иконолымыз созурап, Замир, Амир, Амин, Асия, София. Со Аллах берген алты баламыз. Бір күн нетпейме, өкінмейме. Бір-бірімізді аңлап, бір-бірімізді поддерживать етіп, міне үйімізді өзіміз салдық екеуміз. Қиындықта болған, тынышылықта болған. Мен еласам, о мені нетіп, успокаивать етіп. Мен о біраз қиланса, мен поддержка беріп, сүт барады яшау ше. Мен өзім Керейтова-нан тұқымы алғама, а өзім тұқым Бесакаев сұйын деп папам Алақауын ауылдан еді. Не, міне, неше ұды, 7 ел болады өлгон. Енді әтілі болсын ақам. Ақамда мен барман, и мен бебем бар. Орын қойды. Әші. Мамам Абаза. Красный Востоктан, знаменитый мне ауыл, айтылған ауыл. Самый старый ауыл Кутербек сүйемесу не айқасасыма барасыма ауылына мен онда эскоме можно сказать не как каникул боса сонда кететаным совершенстве таза болып абаза тіл білеме полностью оқыпты нетіпті полностью и нұғай тілді білеме ақамын тілімді білеме авамдық та білеме и ну общий тіліміз орысты іші Черкеш тілі аңлай ма, интернациональный семьядан шыққа ма, папам язық егітергегі дәліне бойшық болып қолық еткен, саулай яшауын со икон машинды айдап. Мамам знаменитый плодосовхоз бар етеркен Шахарский, сонда сөйледі, сонда яшайды, сонда сатларда қолық ететан, еті и повар болып та еткен біраз аше, сөйтіп аше. А так... Вот. Мына бүгінгі балалардың яшауын қалай көресің? Мына алдағы кішкейлердің яшауын қайда яшау сүйесің өзің балаларыңа? Балаларға мені бір зат жылат етемей, постоянно соны тілейме Алладан мені. Намаз еткен сайында нетеме. Аллах қиындық зат көрмесінлер балаларым. Қауғады көрмесінлер. Мына қауға аман есі құтылынсын. Каждый балан аванға қайтсын. Міне язу деген барты, ноғайда маңлайында зат язылған, соны көрсінлер ару зат язылсын деме. Көтіре білмеймі мен бір-бірінге татым болсынлар балалар. Міне сіз алтау боласыз, алтауында міне қызларға бір шейін етсе, дөртуін етіп, етерсіз деме. Ана ясларда бір нетсе, на қызлар бек сүйеділер братларын. Асырны иконымды, на екеу зуырап деп янлар шығады. Со сүйтіп тілейме ашені, я Аллах соғысын деп баларымға. Ар бір адам қонаққа барсам да тысқаралыға, сен кімсің деп сұраса, өзің кім екенді айтып білмей керексің. Тамырыңды, асылыңды деп айтады, ноғай тілді айтсаң, ноғайдың сөзі бек баға сөз бар. Асөлегі заманда балаларды кітапларды оқытадылар, білім береді.
ар бир школларда. Но заманыман мен абсолютту эшкерип салсам, сол заманыма кел окуйук деп мен сөйөп аламын. Минутасыма такыйкасыман. Ол бала окуй алмайды. Ол окумайды, окуй алмайды. Алдыңга биздин ногай сөздөрүбүздү өйтүп башка яңырган ногай тилде келип газетке тыккандар. А мен окуйтан китап книгаларыбыз, биздин книга деген сол китабыбыз. Ол башка тилде сөйлөйт. Баягы тил менен жазылган. Самый бай тил менен жазылган. Аңлатылган тил менен жазылган. А мен сөйлө Кониядагы таанышларым менен ор ногай учитель жокпуз дедиди. Сонра эс ногай учителдерге мында бир сөйлөгөнбүз деп кабар бар эди. Казаков Алераман организовать этебиз деп. Соңсуз зат болгон билмейм мен. Анда учителдер өзлөрүнүкү болсун, мында келип бизден билим алып, учитель болуп кетип анда. Со андагыларга ногай тилди билдирмеге. Оларда тамгалар да жок, ор ата тукум деп кеткен тур, ор жойганлар көп затларын. А бизге конокка келген сайын кайгырадылар. Биздин ата аталарыбыздан калган затларыбызды биз жойганбыз. Сизге кош келип, сизден көп затлар аларга мурат этебиз деп сүйүп турадылар ор. Сонун үчүн кайдан көп затларыбыз бизде он соңусу жок сөзүн ал мен он айтпасасам, менде карт авам атасы Мүсүр деп болгон. Шах темирлердин улу, Са темир дейбиз, биз Са темир деп дейбиз. Шебиздин Шах темир деп ногой айтсаң сондай болот. Мүсүр деп бир улу болгон. О улдун бирисин менин карт айым болгон, кызы он. Карт айым со казават болгон заманда 43-жы жылда бар дейм мен. Эсимден кетип, күчлөрдүн айел деген китеп бар эди. О менин карт айым эткен удатты. Сөйлө көп нелер мен орго айтпага болмайман. Сөйлө мана мен келген заманда айетигим мен хабарым этиктүү билмеймин. Бир экеулер яңылардан бир ногой китеп недей болуп чыгарылган эди озган жылдарда бир эки жыл тамун азат. Сонун ичинде көп ногой авылдардын кыска аяклары, жазуучулары менин карт айым этилген подвигин бирөөгө присвоить эткендер сону. Айымдын аты калай эди? Сүйдүмхан. Токому? О керей табап турган атак Сатимирова ана. Вот. Онун атасы Шанаман. Эң ан жерде мен сөз сау Темба дейбиз биз онага. Мен айда жашайды. Ол менин кичкий бала болуп, мен бир чочам бала да, Шулхан деп ол өлгөн. Ол кызлар Темба, менин карт айым кыз бала болгон о заман 14 жашында. И онун атасы сол Мүсүр деген Сатемирлердин карт ак сакалман карт. Сол лётчиктин ушканын көрүп Володя деп болгон ол. Ол Беларус болгон ол. Вот эң сону барып кошханага тиеп, раненыйда келип, ясырып, кабат-кабат төсөклөрдү салып, үстүнө балдарды олтуртуп, бизде аулда полициялар келген заматында мына үйдө да көрөмүн деп киргендер, кирген заматында коркуп сыяк болуп, карт атам эсин алат да, бооралып, эске тиф деп жазады. Анан коркусун деп. Суз аматынан эместер зат деп жазылган эсикке деген. Анау сумана мараз Наутиев деген, ашы бар сен өзүң кир деген. Анау полиция кирип чыккан заматында балдар олтурат орнусун таппайды анау. Анау кан төгүлүп төсөктүн астында турган. А калын төсөк төсөгөн кан агып бирден агып төгүлмөсүн деп. Ол согунда раненый болуп кеткенден соң советскийлер уже мына нападет эткен заманда мына менин үйүмгө мына сиз караган жерде кырдан советскийлер янанан кырдан айдап түшкөндөр. Сузаматынан кырдан түшкөн заманда советскийлер келет деп немесилер кашатты. Сузаманда сол лётчикти лечить этип бир заман кеткен заманда сөйлө бизде алдын бизде болганда Иканхалский район болган Токтамышевский деп айтылган. Вот, а город бизде болган Баталпашинск болган. На самом деле не Карачаево Черкесия, а Баталпашинск болган город. Губерниялар болгон. А мына мында Адыхабыл деген сөйлө булай турган жерде, Ханхабыл деген сөйлөдө. Сөйлө базар, сөйлө кишки базар болот сол жерде. Сол базарда мен сага распорман деген. И мен кеп жатырсам сага деген, а парашют, военный парашют ол шолктон эт, тяжёлый шолк. А ал заманда кийим таппа кыйын заман болгон. А мен картайым кыз бала 14 жашында. Сол заманда айткан мен самолёт болуп жатырсам деген, сага деген шолк булактырып кетермен деген. Сонун шоктур алган и бир заман кетет да базарга Мүсүр мен атасы мен сатып алууга барады. А Мүсүр балшы болгон, ал көп шетени болгон. 30-40 шетени сылаган заманда. Сол заманда базарга барган заманда адамдар көрүптү. Сонун артынан келип көзүм жумган дейди деп дейди.
Karayman yemgan deydi. İ oruç tilde söyleyip deydi. Ugaday den zamanda sen Valodiyasın da baittim deydi. Son burlağın zamanda kormuyor. Egen son artında. So, lötçik. So, ketken zamanlar aşırı su zamanda mıra isar, pisatelar, közün şaitpa, olaqpan, kobzatlar kışık etkenler. Soğunda avam, kartayem, Süydümxan. Siz kışık ne yazgası den zamanda tereymen koy son aşı baska atlarına ustabı yazıyaktır. Söz atlar boğan, kob atlar ketken. İyi söylüyor o zaman da söz atı bile turup, esne turup, kob adamlar özüne prisvoid etkener söz atlardı, bu manzatlardı. İyi, mene yanlardan söz atlar yazılıp çıkan zatlar var, yanlardan bir 3-4 yıl tam orada çıkarılgan söz atlara. Men söz atlardı yaratmayman. Men Noğay'da, osuna da var yakman, Allah aysa deyip sonra yol kayın bir duraman. Men de aldığım 10 gazetelerde zatlarda turatan edim. Hem, mağa bir zatka yörekümge kıyınlık kegendeyip oldu. Adam anaday kazavatın içinde, kan tögüskön içinde adam korkpay, barıp, kelip, etken adamlardı aytpay, özünü yuğ adamlardı salmağa zat pakazı uqatısı olsun, deyip sona hatırım kaldı. Nasam deyle, menim babuşkam kart atasıman, mana tembaman, kuşulkan ditanın kızbalaman, törtten ezlilerimden, kup premiyalisalarda boğun zamanda kızbalar. En son ballarının arkasından tösek oturtup ballardı. Ana odasında ezilip durgan anar ketkeş kim dep. Sonunda so tif deyen marazlı korkup ketkenden sonra sonra sağlan Allah'ın ömürme so balo diye. Olu ekele çık boğun, biri ölgün. Onun sonunda anlar. Sonuç ayıtlarım, Noğaylarda da kop adamlar bizde özünüşü ar bir ayılda, ar bir tokumda özünüşü mına kralga, bizim Rasiya deyten kralga kop iyilikler etilgen. Son madarında mene Kalmırza Kumukov degen o menin babuşkama yuğat ya da atası ettim. Havalar karısı olup degen o Jigutada üskün. Men onun vunuklarımdan teng bolup turaman söylüyor. Kalmırza Kumukov degen mene geroy gitarman. Ot sonu bizde köp zatlar bolgan aşı ne etiksindi? Mene bulayda Barakay Sultan dep bolgan. Ol nemetski ofitserdi plenge silap alıp kegen. Ekinci kere özü plenge tüskön zamanda ekinci kere plenden kaçıp kelip tağda nemetski tağda nelerdi saldatlar silap alıp kegen plenge. Ol bek küşlü ne bolgan? Özü Putişada turgan bul Barakaylar. A sonunda köşüp kegen zamanda menim abayımman Nazvani brat bolup ekeu birge bizim karalda turganlar or. Sonu yigit adamlar da köp bolgan Noğayda. Özüm ayelimdi siz söyle söyle soray soray sonusu men köp Noğaydın zatına koştum havarımdan. Sonuncu köp arı zatlar aittin mene yüreğimden mene tınlaymın da tınlaymın bar zatı da yüreğimden atkaramın. Mene söyle mene kosağım benim. Mene kosağım Allah'tın ömürümün altı bala tapkan. Men aytaman kardeşlerim var, bebelerim var, bölülürüm var. Men aytaman sosu kençekleriniz sizin bir bala ne tabat sosu değil mi? 4 bala, 5 bala, 10 bala. Menim ben tegimde Bayis Kemat dep, Aysakhan dep, Pachtalyon dep bolgan aldım. Sonra 10 bala. 10 bala tuğan zamanında en ikonu menimen bir teng. Saulayda Allah'tın ömürün ornasqan. Ana kıynalgan zamanında adamlar külüp turgan. Allah'tın ömürmen söyleyen so balalar iko ikonu naçalnikler bolganlar. Qayda ayırıp drujniklar, bir-birine jiyilsalar, avalar ataları elirte ölgön kıynalıp öldü aşı. Avaları, zavalı, men söyleyip hiç kim köreymen etteme katnasam aş tengim. Söyleyip körgön sayın qayta süyünemen sorğa. Bek ikon nasip ol. Söyleyip köp naçalnikler bir baladı ornastıraq bolup, boğan baylıqtı jiyatta, ölüp de ketedi, dünyaga qalat, na baylıq kimge qalaqtı. A ballar görösme qadi eken. A balların tatuu bek tatlı. Ana akşanın baylığına göre. Akşa kolunu kırı. Buğun bar, erten yok. A tokumu üspü örekti. Sonan söyleyip tokumda üstürgünün baska ente balarını arap bilmelik. Balarını adetin yürüt bölük. Namazını yürüt bölük. Allah bir bayhamar haq de yürüt bölük. Namazını kılmağa bizge borş. Müslüman adamğa. Zekatıngdı, sadakandı. Oraza mene söyle. Biyil oraza hayırlı ayağımın barsın. Kov adamlar oraza ayında. Ana dünyaya ketkenler de var. Allah yenetletsin, günahlarını geçirsin. Orazaların yolda slap baratanlar var. Buup uyğu yeteyim deytanlar var. Allah aytsa orada üylerine de yetsin yolaşılarda. Mana bizim orazamız Allah aytsıp so bayram gününe de yetip adamlar sosu bayram gününde görsün Allah aytsa. Noğayda 1783 yılında mında kelgen zaman Noğay uje dinde Kur'an kitabı okup kelgenler mında.
Көп затлар бізде связан затлар бар. Не дейсің, ашы заман сүйтіп кеткен өзінші. А мына балалардың өсімігі Аллаһтың өмірімен бұйырған болса, орнында өзінің бір нәсібі бар. Ішік суы бар әрбір адам. А мен дейтікпін, мен тапқан авам, атам Аллаһтың өмірімен қосағым. Мен разымын. Олмаға тұқымды көтермеге балалар тапқан дүнияға. Ендігі Аллах айтса, Москвадағы бір ұлым бар, 26 жасы толған, қосаға маға керек, қосаға алмаға керек деп тұраман, Аллахтың борышы. Онан соң оның артында тағы да яс келейік. Ана қалғаны да бір Аллахтың өмірімен бірат болырық. Ноғайлардың атларын асырау еңіл іс туыл, ама дайырге кішкей балалары да ярдам етеділер. Егіз қызлар да әминді атларға икон ес береділер. Дайыр сүйір ісіне яваплық паңғарайды. Атлар асырауға бағысланған кітаплерді оқиды.